belai keno wana janai koktuma kasai phaika lukurokni bwskango obo hai keno killa 𝗞𝗶𝗹𝗶 kami amchaio khoroksa takhuk dangya mohon jomatiani nokhlao tui lukhe o nokhlani borokni thui haike pasai phaio kami amchaini lukurok tabuk belai kheno wana laijak obo haike waisa phano nokhlao thui haike tui lukhe pasai phaimani nokhlani waisa phano noyako kami amchaini lukurok obo haikeno killa 𝗞𝗶𝗹𝗶 kami amchaini lukurok wana laijak tei kiri laijak tamo wngwiba abo haike nokhlao ba tui lukhe borokni thui haike pasai phaina na abo haikeno tabuk kami amchaini lukurok wana laijak abo haikeno kok tuma kasai phaika killa 𝗞𝗶𝗹𝗶 kami amchaini tiprasa kamio bureau report asteni khorang. Ya gab mo pala mo. Tao su sa pa si gab su pa ni taba. और सुई पासे फेमनी এখন আরে কৃষ্ণা কয় থুই কিস পাও খানা খোলাছি এই তাও মন রহনা কেউ বুঝ না জি হে থুই মা পাসে ফেবে তুই লুকাস পাইলা হ্যাঁ ও হাই নাও সিন হাই জানে নো কাউস নলে পেদা গো ওই হনা তাও মন